harus berubah dulu ya. Oke. Coba lagi ya. Hey Soundwave. Introduce yourself. Oh. Woi, gila ini. Senjatanya sih bisa gerak-gerak itu keren banget ya guys. Tapi emang suara Soundwave di tahun 84 di Transformers G1 ya itu emang gini sih guys. Walaupun sebenarnya ini udah pakai suara Frank Welker asli sih. Cuma dibikin robotik gitu guys. Ya, happy birthday buat yang nonton ini dan ulang tahun ya. Hey Soundwave. Move forward. Oke. Keren. Tiap langkah ada sound effect-nya. Oke. Hey Soundwave. Move backwards. Ngeri jatuh gue bener. Tapi nggak jatuh sih guys. Sekarang kita pasangin senjatanya dari coilnya guys. Keren. Oke, keren.